Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ 6. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh, uiˍ la biˇ la tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai veuˬ. Suh taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, baˆtiˆsaˬ awˬ lawn maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, laꞈ sheh taˍ piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, suh ve chaw hui k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, co co taiˍ taiˍ awˬ pon suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ taˇ k'awꞈ gawˬ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha a hkaw anˬ peꞈ laˇ ve k'o, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teh taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ g'euˆ htaꞈ teˇ pawˆ g'a mawˬ peuˬ ve, mvuhˇ naw ma ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a lehꞈ nyi peuˬ ve leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve teˇ co ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a lehꞈ nyi peuˬ ve htawˇ, yawˇ hui k'awꞈ luˬ k'awꞈ kuiˇ k'ai ve k'o, venˇbaˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ te maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo k'awꞈ htaꞈ pehˍ leh, yawˇ htaꞈ shu mehˆ g'uˇ suhˍ yaꞈ taw tuˬ te piˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ lehˬ, laiˉ pawˆ laˬ ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ htaꞈ g'a chawꞈ leh, muiˬ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw-e leh, awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ cawˬ la piˇ lawˬ ve k'o, miˬguiˬ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha naꞈ piˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ oˇ ve aˉ chuˇ leh mvuhꞈ teˇ hpaˍ ceh tiˉ yeˬ la ve k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw, baˬ taˍ leh hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ paˇ neˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve htawˇ, oˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te taˍ ve kanˉ leh Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ ga piˇ taˍ peuˬ ve awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui chi hk'e te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve chi G'uiˬsha awˬ pon nawˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ leuˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Dawˇ law taˍ ve teˇ ceuˬ biˇ la tuˬ ve awˬ pon, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ chi hk'a shuˍ shuˍ g'aˇ hteꞈ te tuˬ ve htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, a yehˉ yehˉ taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve leh yeunˇ hkanˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ te-o. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ka tiꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh hkanˍ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ leh hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hkanˍ taˍ ve lehˬ, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na maˇ la piˇ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ leh hkanˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, Aˍbraˍhanˍ yeunˇ hkanˍ leh law taˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve hk'e yawˇ g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ hui lehˬ, a shu yawˇ awˬ to aꞈ kehˉ uiˍ ve teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh hkanˍ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ. Hkanˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te ve teˇ yanˇ, yawˇ hui tawˇ g'awˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ, yawˇ dawˇ cheˆ taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ pa puiˉ ve awˬ lawn, ka tiꞈ shaˉ caˆ g'a taˍ ve chaw hui htaꞈ leuˉ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ gaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ to hkanˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te ve yoˬ. Ka tiꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ leh hkanˍ ve teˇ ceuˬ, chi nyiˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ponˬ kuiˬ lo hpaw loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ cawˬ taˍ ve dawˇ law taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yeˬ chaweh vawˆ taˍ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ pa puiˉ ve chi nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ heˍ maˇ hpehꞈ. Dawˇ law ve chi lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ pon yeˬ leh, maˇ jiˆ k'ai puiˉ ve sho k'uˉ k'awehꞈ hk'e hpehꞈ leh, hpaꞈ kaˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw hpawˇ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ lehˬ co co taiˍ taiˍ paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ la leh, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ oˇ kaˬ lo awˬ g'uˇ suhˍ loꞈ-e taˍ peuˬ ve yoˬ.